An amiyo botwu, Brian, an amiyo botwu. Aya. Cung kakany, cung kacel, cito. Man kiketo in ki kwoto yamo. Kwoto yamo do. Amito ami lakwot wic kuman ko ocu kwot ki wic o matek adada ki dog karama ni kuman ba ee onong ki cene bene o matek adada owinyo eyo amiyo man pi Lubangana ki lobona. Tii ki cene matek ba pwoyo pwoyo pwoyo. Cung kakany cite. Man dong wun wuci dol dog bongo maber kuman ba ki dog karama ni wunge dolo wudol maber adada wunyiko maber wek ipol kare dano obin i kabedo bino botwu kuman ba an alego ni iti kwede maber medde i cingwa miyo man pi Lubanga wa. Meno aye jami ma myero ni myero kiminiwu. Co alego ni wuti kwede maber, wukur wek onyak nyige, wek wuyil kerwu, wudong pacowu kacel acel dok bene wunyut lanyut maber i kin gang kanya wun wubedo iye. Pe wuket gurup ba, wumedde ki cung calo gurup. Kodi eni ma kimiyo, kimiyo manok ento buru romo medo kero pa i lobo mukene ci wuwilo medo ci wupuru madit ma obikonyowu gang man pi Lubangana aye ki lobone. Yomcwiny mo kabedo manok Pwoyo matek adada meno pe gurup mo orumo winyo wa. Me kwoyo bongo dano bongo dano maber adada ka ikwoyo bongo dano maber en aye binongo kastoma madwong ibed bene ki kastoma care maber wek dano gubin madwong boti ami en. An acako neno in con dok nyo iketo cwinyi ibedo ka roti bene ki paco kunu ci ka tye ka kene kene ci itye nongo mini ni imedde kwede kit ma nongo icako wek okat rwom ma kit eni jol amini pi Lubanga ki lona. Jami tyeko kwano woko jami weng ma itimo i gang kwan iniang co jami eni ma kitye ka mini i caa-ni tye me cako te kwo cako te kwo co walego ni iti ki jami-ni maber pe icit igwok agwoka i ote iti ki diro weng ma inongo ki i kilac wek ngo wek iyil keroni odok co miyo jamine Watimo bal do. Let ipwoyo tutwal ni ibedo latin kwan maber oweko tinni tye ka nongo mic eni. Alegi ni ki pwony maber ma lanen ladit RPC oloko cit iket i tic. Imedde ki tiyo cente naka dok imedde ki pwonyo lutino mukene bene wek obed calo in. Miyo man pi Lubanga ki lobona. There are a lot of us who in this organization we have um, skill training whereby we have uh, tailoring, hairdressing, BCP, carpentry, and joinery, BCP, that is bricklaying and concrete practice. Training on computer, tailoring, household green growth. In the household strategy, we are promoting agribusiness, distribution of seedling for the green growth. So that we have been this eucalyptic, velia, and some like avocado. We have also been supporting the household energy saving stove. I am Lamon Sarah, direct person. Here we do a lot of things. Our vision is building a society where young people are able to develop their full potential, free from exploitation and able to live productive life. We have a lot of here. We among the activities we have child protection, youth empowerment through skill training, youth environmental promotion and protection. Under environmental protection, we are promoting household green growth. In a year, Person Development Organization, wan watye kany watye ki courses mapopol ento man ma watye iye ni obedo me agriculture. Agriculture ni wacako i dwe me abiro ci pe otime maber tutwal pien ceng obedo ka yelowa matek waketo i bedi pien myero kubed i bedi cabit adek two angwen ma nongo dong pote tye angwen kenyo ci ikwanyo iketo i main garden kite gubedo cani dong waketo ni ento pi ceng mubedo ka yelowa matek oweko pe wabedo ki nongo seedlings maber tutwal ci man en manok ma ineno waketo i poto ni en aye man ma wan waromo timone ci gubedo cani iya yom pien aneno ki ceng mubedo ka yelowa wabedo ka tute ki litino kwan nino weng gin en gin welgi bene en kit ma ineno kwede ni wabedo ka tute kwedgi ci oweko wa managing me raising these seedlings ma ineno kwede ni iwa dong yom pien gubedo cani wacako kwanyone dong ki i poto kelo dong cene Ma en an aloko ni ciling ma wanongo dong i poto-ni dong tye alip pyerabic. Ka omedde ki manane kiwiro dong cito na aye alip 55. Ci angeyo ni pe rac tutwal dini ma cane ka i dog kot ma wacayo i dye kot ci obitimo maber makato kit ma wuneno kwede-ni. Gin ma dong myero awac matek aye ni, lok me pur konyo kadi wa litinowa ni ma tye i gang kwan-ni wan wamito ni gin onge kite me pur pien konyowa matek konyowa i yo me cente, konyowa i yo me sustainability, konyowa i yo me ngeno. Pien tic ka in itiyo bene miyo ngo? Komi bedo mayot. Ci oweko wan wabedo ki kare me nongo en kit ma wan watye kwede, ngec me pur tye, ngec me kompiuta bene tye i cukul kany, ngec me gine me tailoring tye naka ki me hair dressing. Ento me i agriculture watye ki ntula, watye ki egg plant ki tomatoes. Apwoyo matek lok mo mapol pe apwoyo. tye maber tutwal but watute. Gin dong ngen mukene dong en. Pud wacako timo harvest ma We had also intended ni man ki kwon wa mini ki tedi mego. Frank. So I'm going to hand over this to you. From the garden, yeah. Yeah. Fresh. Interesting. We use their labor to work here. And we have been able to get around 50,000. Yeah, no. In Kwano, Charo, everything just like that. And it has just started. An ing'eyo ni e enini, eh? E enini man ki koro poro ni tap. Gichako nyako da. Gichako nyako. That's the beauty of it. And with good news, God, this teacher Nitie? Nitie nitie maber. We are making like for our first time. We are still continue making. We have 20 shaving machines. Dhano wilo bet e kweth mag ji. Again, to you. Wach wiye wiye ngo ma utimo ok ka chako achiel no. Ayiera pe. An wan onongo gini jon obedo litino ma gukwano kany ci ma gudoke gin ocako pwette me timo jami mapatpat pigi kengi pigi kengi pi ma gurup ma Kakamega gucito ka timo assessment kinongogi i calun gi nyo i workshop gi mukene tye ka pwonyo litino mukene me nono kun nongo kipango caran mogo apanga onyo kun nongo calun ma gin bedo iye ni me ka ngati mo kiculogi mogo alip 15 mogo alip 5 ci oweko kikelo nyinggi botwa wan oloko ki jo ma konyowa watye ki dul ma kilwongo ni Belfast Fund ma gin miyo cente mo matidi me konyo kor tic ma time kany ci oweko en latinne ma dong kitimo assessment no ci kikelo nyinge an dok olwongogi kany me penyo ni assessment nyuto ni peko ma tye ka mego en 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 ada peko na aye tye ka meno wa gin aye ka kiwilo ci nongo romo konyo in wek ibwot icit anyim wa ci guwaco ni ee watimo kit ko ee gubin kany wa confirm that assessment ci jami ni kiketo wilo jami ni kingi mukene kany tye alip 100 ki alip 500 calo gin kilwongo ni Baby lock, baby lock machine. Wele tek ma kane pigi kengi gin pe twero bedo dok workshop manok keken aye tye kede pe angeyo adi ma gwok tye. Ingeyo tyen ngat mo ma tye kwede kany? Okay, gwok acel aryo mo keken. Yeah. Ci oweko jami-ni eni wan owilogi. Ki gurup me akomo guwaco ni ka wawiligi kapet ci wawiligi kodi ci romo konyo korgi matek adada. Ci meno aye gin ma tye. Mwaka manyen nongo dok wabikwanyo another group doki and then dok wakwanyo another deal pa bulu calo kito ci dok wamedde ki miyo kony ki rwenyo ci an apwoyo. So organization ni kilwongo ni Passion for Community Development Organization oyabbe i mwaka alip 2008 kun ngat ma oyabo kilwongo ni Lagen David Atoka, Honourable Lagen David Atoka en kome pe ento onongo wacwalo en kwena ni en myero obed tye wek onen en kobedo ki la board member ma kit gin mo keken ma timme kany transaction mo keken watimo en keto cinge iye en keto cinge iye ci wek otye ki ngec pi tye ma kikamigo. Jami ma wan watimo ki kany nyo i youth center kany activities maromo adek acel on child protection, child protection me nene wakonyo litino anyira ma gwok mito donyo i miti con gin pe gudonyo i miti dok gin pe gunywalo con mwaka mukato ma waloko ni litino anyaka acel ma onongo myero gupenye i kilac abiro ngat mo oporo kwede wa tung liro ka to so wakubbe ki polic kede mako jal cana ci anyaka wadwogo penye Ci anyaka openye okato maber ento pi en dong lok me miti dong tye i cwinye ki yom epenye ni rap odoko kuca ci onongo pe dok waromo cito ka mako dok ningo acel bene gere gere sub county ma kinyawa ma onongo myero gupenye ma onongo tye P6 bene ci kinyawa tye anyaka maryek adada ma onongo tye Edgar kinyawa ocito bene wa rescuing en Ento gin obedo yweyo me dwe 12 nino-ni dok odoko. Ineno? Ci pe yot watye ka tute. Ci mukene watimo kore emergency response with the police, mukene watimo dialogue meeting in the community, mukene radio talk show ki approaches mukene mapat pat. Me namba aryo is youth empowerment, me youth empowerment through vocational skill training. Under vocational skill training, watye ki skill training angwen mapat pat. Acel building and concrete practice, aryo tailoring, adek hair dressing, ki angwen computer. Computer room wa. Ah, ka jo in ibino ka kwan kany, tye compulsory ni itimo bene computer. Ki dong agri business. Mwaka mukato ma ladit Archbishop tye ka bino odonyo i kanija ma latin gukontribute tye. It institution ma tye ka itye ki tic period en ka i contact ni wan wan wacito kwede gin pien wan nongo mogo sustaining wilo cementi, wilo aggregate, wilo matafali mucek time and again for their practical nongo pe yot. Kany nongo wapwonyogi ki ngo? Ki kicel cel cementi. Ento ka wanongo tic mo woko ki tini-ni, gin cito timo. Ci ka ngat acito ber miyo gwok cabun mo aber mogo ciling alip apar nyo alip abic i kom latin acel acel. Ento nongo gin ngo? Gunongo ngec matut. Julius macalo lapwonye is an experienced engineer ko oti i district bene macalo road overseer ki dong mene civil work. Ci Ka ce lapwodi jo ma kite ongole komgi nyo cukul mo ma gwok ot omuko nyo oballe and I need a kind of repair, you can also do that. Atamo meno aye wiye wiye achievement ki challenge achievement mapat pat ma wabedo kwede i cakke i dwe me acel nio kwede i kombeddi. Dong amito awac peko mogo macego cego ma wanongo ki kany. Peko me namba acel is limited funding. Kobedo i nongo funding pe tye mayot matek adada. Port Donald to pe neno tung kany macalo dong an emergency area calo area calo pa Dee, Agago bene pe dong tye an emergency area ento ka lamwo kacel ki West Nile meno aye pud ineno calo emergency area. Ci weko funding pe tye maber tutwal kobedo watye ki with only one source of fund mukene ni bino manok ci nongo their project period is too short like SOS like TASO wabedo ka bedo kedgi we had a very good relationship with them ma wakonyo litino gi maber ci onongo tye ka leme calo under grow project component mo ni. skill training ni onongo kiromo kelone botwa kany especially lok me tic cing calo hair dressing, calo tailoring, building and concrete practice kiromo kelone. Ka onongo watye ki representative pa TASO onongo miyo a very good testimony. Mwaka mukate ma ki onboarding one organizations adek wek wapwony litino. Organization mukene calo Saint Bakita kacel ki lamego acel ki Forest Inn gin ka okworo kong kicwalo cente i account na kicako pwonyo. Ento wan wacako pwonyo litin-ni before TASO ocwalo cente. After TASO ocwalo cente dok bene wapwonyogi extra ma more than kit onongo agreement wa ngo nyuto kwede. Oweko the overall graduation gubino otimo kany en gin TASO. Ci Ka onongo project calo grow project, project calo gin kiromo keto bote maber. Pien our activities here are guided by curriculum from Directorate of Industrial Training and then be wa registering botgi. I dwe me aryo, nongo litino wan gin tye ka timo peny pa DI. Jo prison gu contacting an tye jo ma kipwonyogi ki i prison ma myero kipwonyogi i hair dressing, tailoring ki DCP. Gin mito wakonygi ci wek jo gin gin obi otim peny kany ci waye dong watye into agreement. Mwaka manyen nongo jo ma tye i prison gin obibino ka timo peny ngo botwa kany. Meno gin ma tye eno. So challenge wa me namba acel is limited funding. Karibu. So challenge wa me namba acel is limited funding. Me namba aryo is limited cooperation from parents for co-funding. Donors ma pol kare kobedo ki ticket gi weng wa ticket gi mito ni contribution ki bot lunyodo ngo obed tye. En contribution ka dong wan wacoyo litino ci dong wakelo lunyodogi wa ni wun wubi contributing ciling adi? Mogo kiye alip pyerabic, mogo kiye alip miya acel, mogo kiye alip pyeraboro. Ki i yo nge ka dong litino ocako kwan, that contribution ni dong pe bino, contribution ni dong pe bino. Kobeddi kabedo ma yam kipwonyo litino i tic cing weng dong kiculo acula calo Friends Orphan. Yam onongo kikwano nono, ento kobedo dong kiculo acula ciling alip miya acel ki pyeraboro. Cent pa kita ka longo, yam litino anyira kwano nono, ento kobedo dong bene ngo? Kiculo acula alip 420. Ka nyene bene ngo? Ka meno en aye dong pud welle ki loyo. Ci en cooperation ki bot ki bot lunyodo pe tye maber oweko ka wuneno wel namba pa litino wa bene nok. Wa cajing wel cene ma dong ma lapiny loyo muranga kilo abic lanywagi kilo apar and then ki dong cente mo matidi ento cente ne pe kiculo you see that lanywagi ki muranga contribution ne timme ento me cente Pe dong kiculo tic kun nongo ki bot dano amito ni inyuti contribution adi ma tye ka a ki bot lunywal ma nyuto ni dong ka kenyo ngo tek. Pi mentality wili ngone ni ka myero kikwan mo kikwan mo aye ngo otye madit. Me me agikkine is assignment of activities ma timme kany to political gain. Dano pudi wangeyo ni ladit lamego me parliament aye ocako kany ento mogo pud jo mukene kelo litino gi waco an abedo agent pa ladit-ti ento at the end of the month myero an aculo tic myero owil requirement nongo dong ladit-ti pingo peke ento okel latin naka ki dilam okel latin naka ki koto mo naka ki kwene so that political attachment no eno team affecting one Kadi wa ki bot from the side of the donors bene. There was a time ma district community development officer gu oro an organization mo wek obin otim capacity assessment wa eka miniwa kony. Ma jo-ni gubino wa within the town council ci gupenyo ni yo youth center tye kwene wa oh me pa ladit latela wani ci waci ah latela mene ci ngat en dong obedo ka tito in detail. Well, what could be GIZ, many can could be an organization of a politician. He don't know him. And I go to him that if no kawaiti abudo, ne abidu le chen, abidu le chen. Ma orate for coordination meeting ido chako wajano information mukene madu no in the town council. Matim attaching one to political leaders. No matter. So meno tikabedo mo, ako wa madit. Ento kadi ka bed ipeko nongo eno tye macalo jo madongo pe ikok kany maleng. In idiyo cwinyi ci imedde ki wot cito anyim. Wapwoyo gamente me Uganda pi miniwa ground me tic. Wapwoyo mego RDC pi jalle ma kaka mito kare ducu ka walego en. Atamo man aye ngo ma atamo ni awac wiye wiye ni mino background pi jo ma gin tye ni ki background pi tic ma timo kany. An apwoyo matek. Nongo dong. Wek kadi ka nongo pi lok manok, nongo pi ni cwinya rac tye. Ka ma peya aloko, aye dok apwo mego RDC ni bino. Apwoyo bene organization ki kony pa director me inviting wan mego ni ducu. Ki dong apwoyo wan bene me bino pien oweko kacokke ni ma pud wan wabityeko maber. Niang kong kec Joseph en kono dek ki kany. I town council awoto ki team office pa town clerk ki pa CDO ci alego wek guti ki second mo me nyuto nyinggi keken ki dong position ma nongo tye aholdi. After RDC, Ladit Mayor, Director, ki dong lutic mukene, CDO lawota Gager Sub County, oo i cawa ma onongo tic ocako, nia kilwonga tim discipline. Tic me CDO makany. Amorowu weng ba? Lawun weng ma tye kenya an angeyo wu. Angeyo wu. Ngat mucok ki gangi weng. Koni dong pe aloko medde kede. Winyo? Ee, wan wabimake i bar. Nongo welo aryo bene ci alego gunyut nyinggi ba? Ka dong medde. Apwoyo omego RDC, Meya, lutic luwota, ki lutic pa P4C ki wun lutino kwan ma wun wuguro wa kany. An amotowu ba? An nya kilwongo ni Lajol Gladys, atye CDO me Gergera Sub County. Apwoyo. Me an pwoyo kino kwan ba pwoyo matek me an RDC CDO romo lupat me moto ducu bene an ana ki jol ba program eno myero an eno ajol iye ko eh ci an atye ki ngec Dok kaka en ma ojang obedo iye ni, en keken anongo waraga alec, kit ma kimiya ki waraga kadi waraga akwo bot ocon waraga ok alec neno pe balo gin mo cako program otum aneno ayera mo ber bedo pe an lwonga kany ni Kwero David Olal won kom acel onongo dege an ape An ajolowu weng macalo won kom adek ma kany nia ki i jol wa won kom acel. Watye ki ngec ni cukul macalo eni tye. Eni dong obedo i kin nino madwong ma wan obino ka neno ni yub macalo man otimme. Ci wuye ni akakawu ni akaka komuniti ajol dok apwo organization macalo P4C. Wadongo cing bene wek wapwo pien lutino ma dong ocito woko i te konygi tye madwong. Jami ma gin omiyo woko i te kony ma megi bene tye madwong. Ci apwoyo lanino mo wan obedo ki program kany, MPs mapol gubino. Gin owaco ni gin ma myero wan onge aye ni gin acel acel ma kitimo, kitimo me konyo in ngat ma itye ka pwonye-ni. Co cukul eni-ni kadi ka bed itye kany, ber madit loyo tye i komwu. Tye awinyo? Ci oweko alego ni oter macalo gin ma pire tek. Abiloko lok acel keken aye ni wamaro gin ma watimo. Pien en gin eno ni aye obikonyi. Omego RDC, an atye ki caden. Mega dong okonya wang mapol. An i kare ma atye i P6, onongo amaro lok ki pito yen. Amiwa ni wapito lokale, twero miwu dok nongo kipwonyowa pwony kany. Ci Indians mo ma kilwongo ni Mais ci angolle ci oneno ka wapito yen. Ci obino wa ka ce waromo pito yen i te duna bene wek nongo ki supply ki. Ci wan bene wayeyo, wan ki wan aryo. Gin ma kipenyowa ni waromo culowu ciling adi? Kare ca pe wangeyo ciling, ento miti me ciling bene tye. Wawaco ni wamito alip miya abiro. But muzee ma gwoko ni wai wun luling mada, wun litino atitino cako timo ciling ki wa. Ento wakeco me ngo? Pien mitiwa tye ciling. Nongo i cawa ni tye gone atir ci awiro bongo wa onongo ni damage ko. Ati go capat aneno mo. Nga ma kibino. Ci i kare ma kicwowa muzee wai ciling mo pe ibimiyo latin mo ki gang kany. Ci gulwongowa guwaco ok gin ma wan wabitimo piwu pe wabimino ciling ento wabipwonyowu ki gin mo keken ma tye kany. Co kicako pwonyowa nongo kono tye nen acan cako kelo tractor tye kenyo, mutoka double cabin tye kenyo, lori tye kenyo, grader tye kenyo, roller tye kenyo. Co watiyo ki mwaka aryo kipwonyowa jami-ni weng oweko pudi nongo an kilwonga mogo i amworo lamwo. Peke tic mogo madongo dongo-ni nongo tye. I kare enoni pe aneno calo gin acel keken. Gin mo keken oweko dong amoko tamma me timo gin mo keken ma amito. Jami ma dong akwano akwana oweko kite wa i dano dong kwano-ni. Tye aniang? Ento tic cing eni okonyo matek adada. Pien ka plasta mitte bene inwonga, ka grader mito puro gudo, acito ka purone, ka roller mito bito gudo, acito ka dyonone. Kela ka wacciwu ni, Itye-ni wun wunen calo gin ni kitimowu-ni tidi, ento ka in itiyo kwede maber, pola luwote gubalo kwogi-o. Pien ka dong onongo tic, nongo dong mon kinyo, co kinyo, ngo kinyo, pien nongo kirwenyi. Ka dong in inongo ngecci ki ngecci maber, wek dong okonyi. Wek ngecci-ni onen maber. That is why jo-ni gucito yero dano. An alego ni diki ma ka ce wun wucito woko, nyut ni in itye ki ngec, bed ngat ma wor ma kiyenyo ayenya. Ci imina aye message me nino matin, pien an awok ki tic cing, oweko kombeddi dong angeyo berre. Weko kombeddi a decide me timo gin mo keken pien nongo ngec enoni tye. Ki dong wutute me impacting ngec enoni i wi luwotwu. Mega kadi ka bed ape ki cukul, Atye ki lutino 16 ma training gin kudi nongo gin tye tic ka mapat pat pat ento bene pol olony dok oloya pien ciling tye tic cing calo an ka acito peka nongo alip apar in a day nongo apuro 20 that is 200,000 salary in a day en adwe tum nongo itye almost 7 million. Ci ocwal tic cing macalo gin maber. Ladit director an apwoyo gin ma iwaco. Mego an alegi ka mono en owaco challenges tye funding ki loan. So ka jami mogo matino tino calo kit en kok loka grow ki jami mukene let us try to link. I know how capable you are and angeyo ni iromo timo ne through linking. Ci wan wabibedo wabibedo close. Ci wek itinni ma botwa ma wan waromo gin ki i Town Council wabitimo but macalo lunywal wan watye designing tyen angwen watye ka cokke wa we want to design criteria how lunywal ber onge ni i kit me kwan ka wan wa supporting nongo romo watye ka konyo paco ci walwongo bene waco lok acel aryo adek ngec me agikki watye ka yubo gure madit pi kaka cole ma tye i Patongo ki kit kaka mo keken ma tye i Patongo kit ma myero wan wapor kwede pien tekwaro tye arweny lutino matino tino tye arweny jo madongo bene tye arweny general kwo tye aracce can tye ayele cito malo pien ka icito ka giko kombeddi nongo inongo dong te kongo kongo Gin ma dong ingeyo maber en aye legi bol mo mi mo ma in nongo pe obikonyo. Ci nino me abongwen omego ibinongo karatac tim pa jo ma gin tye awot kit me roco acholi, roco paco pong nyo. Walegogi ni gin ocak ki botwa, ci nino abongwen nongo gin tye kany, jo me organizer tye ka ma venue tye iye, ci alego ni nino ma dano weng obed tye kit ma nongo ngec obicito kwede woko. Ki man oye wek ajol mego, wan ka waa wabia i kom ento cwinywa wadong acel. Lubanga mucweyo polo ki lobo miti wugum. Lutic me Town Council ki me Gere Gere, ladit Director me cukul eni ki wun lutino kwan Lubanga ber kare ducu ka ce en ber cwiny yom dong ci ipwoye pire. Iyena akwo bene lupwonye ma gitye i kine kany. An nyamego Susan Akot Moro Manda, atye Deputy RDC me Agaba District. Ladit RDC ma en aye ladit ma mega, en tye ki ngec i gin ma tye ka timme kany i nino latin-ni. Iwinyo wai? Wacak ki iwu mot mukwongo adada. Ladit Director wek apwony ki lupwonye ma megi. Pi tic matek ma wun wutye ka timone me neno ni wuilo kero pa lutinowa mukene ma dong pe gitye ki kero mo nyo gwok me cito i cinia nyo me cito in any institution ento tye ka tute matek ni ka ma wan watye iye-ni konyo pe kweyo litino bene dwoko pwoc bot Mukuru. Amito apwo bene wun pien gin mo keken i wi lobo kany ka pe itye ki miti nyuto iye miti me cobbe kuman ko pe timme. Ci an amito bene apwo wun pi nyuto miti matek me neno ni pe wubed wunu calo puc. Wun wungeyo apuc be? Apuc kok ningo? Ci amito apwo cwiny ma wun wunyuto pien wudek kodi bedo jo ma kit meno-ni. Kuman ko, dok imiyo ado, miyo ado, bedo ka twoyo jeba pa jo mukene. Kuman ko, ci wutimo maber. Kuman ba, ka an aneno pol wun-ni eni ma wutye kany-nyi, Wutye litino anyira ma koni diki maca kilwongowu ni mege, kuman ko? Nyo jo mukene bene dong tye mege. Ka nen kong cingwu kong, mege to be nyo mege ma dong gitye kany. Ka nen cingwu kong. Atye waco ni amito neno cing mon weng ma tye kany. Kuman ko, koni nyako, ilo cingwu maber, an amito neno nambawu ki namba pa co. Pwoyo tutwal, dok cing piny. Ka nen kong litino awobe kong. Nyo co me diki. Ilo cingwu ka anenwu kong. Apwoyo tutwal Lubanga omedwu gum. Ka in ineno namba ma wan watye kwede kany-nyi, ineno wel pa mege dwong loyo wel wel pa litino co. Ka in ineno kodi lok moni ma waco ni ka in iweko mego bedo matek i paco, te lokke ni gang bene bedo ma ngo? Matek adada. Ci oweko an apwoyo tutwal ka inen jo-ni eni tye ka keto cinggi me neno ni wan watye kit i kom-ni watye kwede nyo watye ka kwan-ni ber. Pien bino maca Ka ce gwoke Lubanga dong obolo latin mo i cingi, onyo wutye dong i ot wun i won ot kuman ko, nongo odi romo bedo ki kero me ngo? Miyo bene kony. Obedo i cawa ni jami ne oballe o ba. Itye ka winyo ne? Jami ne oballe o jo ni ineno gitye ni bino meya gi eh. Tino awobe cawa ni, mukene ma gitye ni. Kombeddi cawa ni Ka ce dong in pe imako kavera mo macol i duku kede otyeno, in ineno style pa joni lokke o. Kuman ko? Style gi ngo? Style gi lokke o. Ipo dok idiki maco dong wan olwongo gi kene kene ago. In ingeyo dong ka gin ecano ocakke lakite wek eh man min ago moni tye ka balo wi mega ni. Kuman ko? Ci Enoni bino pi kero gin mukene ma nongo wan pe waromo ngo supporting kwede wegi gang. Kuman ko, weko kine nongo meno moni ma dok tuci ka vero wai ah. Kong dok ayeny mo bene okonya. Kumeno ko. Ento macalo in aina bene macalo dano, pire tek omyero itim gin mo. Ok? Pien itye mukene lok man i cabungi, lok kono me ngo gini, pe dok ikuro dok calo apuc. Iwinyo wai? Ka dong en megi moni ma itimo man oloki, aa, ka dong won ot odugu, Wah, me moni en dong nongo dong atimo kuman ko. Surprising kin mukene bene en ki gin ma pige pige gi kuman ko. Ki wa imedo mural ipwo Yecu. Wek obedo mete maber ko, bwunyo bene mete kuman ko. Eyo, ci gin ma wun wutye ka timone ni eni wuket iye cwinywu kuman ba, wuket iye cwinywu en ma kibiminiwu koni wun wudok kwede ni. Pe dok Catan mo gin mo ongolle dok kicito i tek woko. Winyo wa? Wuti kwede i yo maber wek onyak nyige omedde malo. Giko maca ka wan wabino botwu, wabino ka limowu, wamito wanongi standard ma megi dong olokke oko. Ka in ineno kombeddi ka ma Uganda tye ka cito iye, lok me tic-ci dong gin ma pire tek namba adi? Namba acel. En aye oweko ka in ineno wa skill training schools kono industrial hub me Acholi tye ku, winyo jo okene oca kwan kunu wek oweko kombeddi-ni i region kacel acel, Acholi sub region. Ki sub regions mukene kitye ka keto iye cukul eni ma dodongo wek omi kony me lokke ticci. Te lokke ni gamente oneno ni gin ma dong obiromo konyo wan atika ne buliwa ma watye kwedgi ni en aye lok me tic ngo? Tic cing. Lok me tic cing you cannot go wrong kit leb munu. Kono itye akedo dek, kono itye akedo wic. Kono aye tye ka kwoyo carani, tye ka kwoyo bongo, kono tye i lok me pur, kono tye i lok me brick laying gi, kono tye i lok me yubo ot, gin mo mo keken ma dok i lok kom cing, i tic cing, wang ma inongo labi lim kuman ko, wang ma inongo labi lim. Wang ma mito onongo ni that is the only way to go, eno ni yo ma dong ngo Kiromo kwanyone maber me konyo bwoliwa. Ci oweko atye ka waco kuman ni, Wumak wunu matek. Kuman ba? Wumak wunu matek, pe wuwek owore. Cen ma koni kiminiwu ni wuti kwede bene maber. Kuman ba? Ah, me aryo, amyero awac botwu ni, Ka in ineno kit ma kiyerowu kwede, kit ma kiyerowu kwede, kiyero dano weng, kiyero dano weng, ento ni omyero ipwo Lubanga adada pien kiyero in kineno ni itye timo gin mo ma olo ngo ber. Pe itye ka lanyo kwan ma in ikwano kwede kany itye ka cito ilanyo mano itye iketo i tic. Weko joni ma gutimo assessment ma megi kicero bene eni tye ka tiyo tic maber. Eni ni bene obimiyo lanyut kuman ba eni bene tye ka miyo lanyut bot jo ma pud tye i gang kwan ni bino maya ka in icito dong idok dong gang pe icibino abina ibal kwan ma ikwano kuman ba. Neno tic ma joni tye ka timo-ni. Joni pe gumo cito kwanyo ngati mo ma pe tye ka timo gin mo. Kuman could that be director? Kibikwanyo ngat ma tye ka keto gin ma en etimo-ni into practice. Tye ka ketone i tic. En aye joni gicito ngo? Gicito gikwanyo. So wun mukene-ni lutino kwan-ni gin pud gin pe ko? Megi pud gubino aneno wek omigi ngo? Mural. Wun wunen mural tin ni kany. Wuwinyo wayo? Wunen mural ni kany, diki mayo dong ka wucito, pe wubedo abeda. Cak timo gin mo ki kero. Ka bene dong icito icako timone wai ko akuro ko amito atiyo matek, abimito akur kede ka joni dong obino gumiya gin mo ci dong apoto alalo. Ci dong pe itimo maber. Wuwinyo wayo? Ka diki maca in dong idok bene paco, cak migi-ni ki mural. Kuman ba, pa jo-ni eni ma bino-ni dong bino me ka medo kor ameda. Man eni ma kibiminiwa tin dong bino ka medo kor wun. Kuman ko? Ee, bino dong ka medo kor gin ma wun gucito ka timone-ni dong atima. Ladit director, Iloko lok kom Grow Project ma pe acito ka tweyone ki lok kom Grow Project, amito ni bene awac botwu me agikki ni wun eni ka aneno wun weng pud wutye bulu. Kuman ko? Wun weng wutye bulu. Kuman ko? Wun wungeyo te kare eno ni jami madwong yelo dano mada. Okay? Wugwokke ki gin ma yelo dano. Wuwinyo wai? Eh, in dong itam i wii. Ok? Gin ma yelo dano adada ni wun wugwokke kwede. Pe wudony i gin mo ma wun pe wuniang i tere. Iwinyo wa? Pe wudony i gin mo ma pe wuniang i tere. Dirty deals tye dwong ata. An miyo apwo kare ma atye bene alonge calo wun-ni. Ingeyo kwo tek kit ma ada ladit me awaco kwede wa wun omito adi lim me abiro. Eh, pien ka in itye i stage acel acel mukene igoyo mere ni ka pe igwoko polo dong bino piyo ki kany. Kuman ko, e plan ni nongo dongo ma pe tuk. An dong aneno aye mutoka ma dano dwoyo ni gibeco, aneno jami weng beco. Aweyo Lubanga ka oneno imiya cente. Ci kiwaco ni ngat mo tye ka cato gol. Wutye ka winyone? Gipwoyo Yecu. Kiwaco ni ngat mo tye ka cato gol. Aweyo jone. An amito alonyo. Dote dir. Wutye ka winyone? Miti mukato olaco i yo ma ngo? I yo ma pe ber. Ci dong ki wa i ngat eno ni tye ci dong i tinga dong ki tera wan i ngati mo wan aryo kuman ba e awobi can bene owir gang gang maber arac wan dong make wan aryo so dong ki terwa ka mo ki wek wun dong wubed kany gini ki bi kelo kany wan dong wubedo ma nan nen dong ngut ma mito cut oko ni naka ki bi kelo dong ca adi eh date di. Aa, joni litino bulu lican, joni joni gubedo bulu, gilonge i kin i kin ot lum mo gipa gitero wai ki i Gulu town i kin odi lum tung i Kasubi ok wabedo joni otuco woko nono labongo gin mo wai wan wabino ento ingeyo gini pe wakelo ata eh mitte ni kong walok watweyo dil-lio. Wan dong okelo kom gin-ni ci omyero warwenyo. Wun bene wugwok wunu ngo? Wugwokke lok-ki pe okato ata pien giromo makowa. Wan dong waya wan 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 watye wan watye wabino watye ready ni oo ka bii ok wawaco ni moni tye balance okene dong ka twero wiye wamiyi lacen pien guwaco ni myero kimi million abiro kuman ba. Wan odeno deno oko, wadeno oko wa i milion abic, wacito kwede odong. Kom cene tye, wutye ka winyone we? Ci dong ma jo-ni otyeko ni kabi, wan omiyo milion abic oko, ci wea gini pe bor, wek kom cene aye wun wukelo gini, jo-ni okelo gini, oboyo koma ki abitida. Tek adada! Ma dong imiyo jo dong orwenyo, wan dong waco ni, 'Man wan tin wawoto nining ki twon lonyowa-ni? Dong wawoto dong waneno piny weng dong watye ka goyo ka wa imiyo wa it baca. Ci dong iwaco ni gini ka gucito omeda bitida i kome pien gini yengo bac ma ngo bac romo poto oko tutwalle ka oo en i wi karuma-ni waco ni a Ka dong en onongo odug wa ce wawilo abitida i cuk, ok? Liro madongo waboyo gin woko ma wayabo ka iyabo ineno kadi onyo iwok wa wa i red mercury. Wan ocito Kampala kuman ko wa oo kono wacako kubbe ki lamego mo muwil dote dil ba atye loko lok kom dote dil pien mwaka ni eni goyo kit tam mo keken i wii wa oo Kampala. Lamego-ni, pien macin, macin ma pimo mercury tye kuman ma, ento onongo mercury pe gold. So, wa o kunu, lamego owacowa ni, Ajat owacce ni wek acwal macin obin. An dong awaco ki jali kit agene, awek in dong iciti wek an macalo amego pe dong abed ka lange tutwal i yo. Ocito. Obino macin oringo i gin-ni, wek, gin-ne nen calo pe en tutwal. Eh. Jal ogona ci ni, Watye mere kany ya gitye wai nen calo pe en awe we goba. An ma dong otenya ni acito nakawa cuk nakawa kenyo ti bon moni tye kicato iye mutoka kuman ba ao kunu acako neno Land Cruiser pien iwaco ni gin-ni ka en kiromo miyowa bilion aryo kuman. Kuman ba? Neno kit wi lobo ma onongo atye iye wa. Rabbi, imito acam cur ilonyo pingo? I cawa manok ilonyo ko dong. Acito aneno ka cruiser ko, awaco ni eni aye dok kwede gudo. Ee, otyeno abedo abedo nyedo pe gamo cim, pe gamo cim. Tuco gang muboyo gin kavera ducu. Ci obino obedo ci oomo guvu. Ci owacce ni, Nyomera, jami weng timme pi berre nyo pi racce. Anyaka owange ci aweyo ngo doki. Kikweri ko dong timme. Owaco kikwalo akwo. Gini giwaco kikwalo. Aweyo kota. Wabedo kenyo, myero ocako titta kit ma macin opimo kwede, aneno ada dong tye. Ci gin ma awaco ma pire tek mwoc ki mar to. Ma wan odwoko cene nining? Wek pe dong ipar. Ok? Ci wabedo, wadwoko cwinywa, wacako dugo, pien cene wan odeno adena. Eh? Cene be dong kimito, moni kenyo dong tero dong ki i bank okwanyo mukene wa deno adena. Rwed cene dong mito cene do. Kuman ko, myero icul lok cani be dong pe itito wa goyo cim awobe cani peke i yamo. Kuman ba, gi pe wa tin wa diki dong gi peke ineno wa i. No, atye aweco wu ni ngo? Atye aweco wu ni bedo ki miti mukato laco kit ma me awaco kede rac. Kuman ba, tii pi jami me ada. En ma kiwaco ni oca ni experience the best teacher ni experience the best teacher yes. Ento nongo oteri ka ma ngo? Ka ma ding. Kikete latin cene ni cano an aket gira ka timo tic mo ma nanok. Lok oku konya? Lok okonya. So cito i gin mo ma in pe iniang tyene pe ber gipwo Yecu Kricito. Akelo labolle eno ni wek onge ni cito i gin mogo ma ngo ma pe ber tutwal rac. Kuman ma ladit me a requisition ni obino i lok kom grow project ladit director ni ma bene ladit me a lok iye lok mo ma kicito. An abidoki. Ci an abiloko ki ladit commercial officer the focal point person ok obineno i gini kit atye kwede ci wan wabinongo kare wanyamo bene ki director ma mung grow project ka in ineno bino from targeting mon kuman ba tye targeting mon mon ma dong gitye i biacara itye winyo en calo wun ni mon ma dong gitye ngo i biacara. Ento gimito ki il kerogi malo. PDM meno mere pi dano oko. Weng tutwal lucan adada ni. Wuwinyo? Imiyo kabedo tye ma targeting group. Ento ni eni tye pi mon ma dong gucako biacara. Wuneno kite ber kwede? Te lokke ni omyero wubed cokcok wek wuniang wunu kit i growth project ma wutiyo kwede ma bed ka kiyubo maber. Ma nongo lutino eni wun wuromo lwongogi ma nongo waloko ki the focal point person bino miyo pwonye ki joni kit ma project eni tiyo kwede kit ma guwoto kwede wek gunge kit gin ango ma myero gitim kuman ma lutwa kuman ma an amito ni wuwiny maber wumedde ki tic maber. Rwot bene ogwo tame i kom businesses ma wun wutye ka timone-ni wek onyak iye maber. Dong an macalo acung pi ladit dong, ka aa ki kany dok kedwu nyig acel i atyeko acel, ci atimo marac. Kuman ba? Ee, guti ma gitye woko kwija-ni bene, en ni pol mon dong ocito i mwaka adi? Olo dong 18. I 2026 nongo oromo dong 18 ko? Nongo wumiyo o? Nongo o we. Ci dong wun wucone, wuniang ni lok acone ID dong ogiko pud agika ko? Wucoyo ID wu? Wucoyo? Jo adi dong tye ki ID gi? Wun dong neka Wun macone tye we? ID macone tye we? Eyo, ka macone tye ber. Jo apiyo ocone dong otum ento pud medone moni niango maber. Winyo we? Ka pe icoyo, cowa. Wek awacu loka ID geng jami madwong ma pe tuko tuko. Wa grow project pe ibinongo ka ID ni peke. I PDM pe ibinongo ka ID ni pe. I myoka bene pe inongo ka ID ni pe. So loka ID gin ma pire tek adada. Kicoyo pud ni gik agika nino aryo angec. Ok? Wabiniang ka program me pud tye ka medde. Ci bene wun wungeyo, ento pire tek ka lok pa ID obino, pe kiter calo gin. Kitye coyo dano ocakke mwaka 15. Winyo? Dong diki man aye to. Aneno lok pa Grover. I mot meno wun wuneno kit ladit lobo ni maro kene mo. Gat ci dong ling woko. Ogamo doga pingo? En lok eno ni dong lok amit loyo ni. Wutye ka winyo ne? Dong dong atweyo kwede. Dong aneno. Ladit omar wan mege. Wuneno con ma wun wuneno ni ko RDC mo ni ma mwaka ne dong nano tye. Kitiyo en jo ano dong otegi otegi. Mege onongo gibedo i kom ma girinye rye nguti lare. Wa wun ma kobedo nyero ngutwu dong maber ni con onongo inyero nguti gire. Jo winyo ni a mege gin obed ki woro bedo i ngom. Kuman ko? Bedo i ngom wa i mege ka obedo malo ki balo bedo ko. Ineno lokke? Kon nongo kur mukoro ka co. Wa kweno ki ye ni icamo no? Pe icamo. Ladit-ti gubino i kom wa ki in kero pa ngo? Mege malo i pwo Yecu. Weko kombeddi nino kerowa lok me pwonye me tic-cingi con onongo tye? Lok apwonye me tic-cingi onongo tye? Icito kwene bed gang. Poto pe tye i koko bene ki dini kenyo calo calo kabir inene myero iling mot ento ladit owaco owu iyit kero pa mege obed ma ngo maber ocit acita calo pa co ento kiwaco ni pe dok iter pyem matwal ba ok ka itye i ot-ti Bedo ma kong wangi bene tur winyo aye pien ka dok itero lakite wa i coto balle oko ki pwo Yecu ee wa ikero kite ki yubo ki bed kede ngo kite ki ilo ki bed kede mamwol kuman ba lutuwa ci ladit-ti bino maca doki ee 2026 guneno ni oruko otoke ca winyo wek tye mi nywalo wi kare ni nongo ngeyo anga koda. Wungeyo ngat mo? Wungeyo ngat mo? Ilubo kor anga ma be pe ineno wa wange-ni? Me itamo miti ngo? Pe be ineno ki waci lajok ma in ingeyo dok twara loyo ma in pe ineno luu-ni. Nongo dong mege lyet ma pe tum. Ci lajok ma in ingeyo tii ki en aye. Itye winyo wa Wun inywal wi me kare eno ko 80 90 pol wun wun ki pole jo me 90 lwak ki alip aryo. Kuman ko dok imito me cito ko anga wi mako gin mogo ata ruko kono i tok mogo ma kwar kwar wa i remo ni remo pe yang jo ma gineno con. Gipwo Yecu Kricito. Lwak me polo owinyo mugung. Dok business wa lego ni obed maber, ocuti maber. An apwoyo ba. Lego ni omyero owek wan omin wi jami wan olaa gin mo. Apwoyo matek. Amoro dano weng ma tye neno vidio ni nyiya cen Irene akwano i youth center kany akwano i youth center kany i kare ma akwano adok gang acako biacara ma mega me calun akwano hair dressing ci onongo pe atye ki jami weng obedo anongo jami-ni ki bot dul me P4C obedo iya yom pi kare ma nongo pud akwano ma acako biacara pe obedo yot me nongo jami-ni dry ki undry obedo tek pol ento kobedo caa-ni ma dong anongo jami-ni angeyo ni abiyelle ki tek me myero ati wek aile malo rwoma omedde. Wek ber kero me pwonyo lutino kwan timo mo ka nongo gin pe obedo matek. A Apwoyo. Apwoyo dano weng ma tye ka nena aber Angel anongo caran en caran obikonya weko kwona bedo mayot Aromo timo gin mo keken dok aromo cung pira kena. Ci alego wun muti woko kunnu, wulli ma ka mewa, ni wumar tic cing. Tic cing konyo dano weko ibedo ngat mo ma kiworo i komuniti. Apwoyo.